Nā, kia huri te aroaro i aianei ki te uranga mai o te rā, me te tokorua o ngā uri o Porourangi i whakanuia ki ngā tohu hiranga a te kāwanatanga i tēnei wiki, mō wā rāua mahi mā tō rāua iwi me te iwi Māori whānui hoki. Kia mau te rauti tapu a te iwi e. E hou tonu nei tōna rongo ki te motu. Mō āna mahi titonga waiata, ako hoki i te reo Māori. Koina e whakahōnoretia tēnei uri o Ngāti Porou ki te tohu hapori a te kāwanatana. Nā koinā te mīharo o te ngākau te whakaiti o te wairua. Ko ia hoki tērā e kaha whakahau ana i te kōhana reo ki waena i nā hapori Māori. He hōnore tēnei ki a rātou, ā, otirā hoki ki te hunga e whakaaro nui ana, e whakamana ana i ēnei taonga, ngā taonga tuku iho a ngā tīpuna, te reo me ōna tikanga. He ika ā-whiro nō te 28, he uri anō hoki nō Ngāti Porou e whakawhiwhia nei ki te tohu āpiha. Ko te hōnore nei, nō te whānau whānui tonu, ā tae atu ki ngā kārangaranga maha. He tanata tū marae, āwhina hoki i tōna iwi o Ngāti Porou. Ahakoa tōna taipakeke, he kaha tonu ki te mahi ki runga pāmu. Ki a ua, o kou nei hoki he tangata ki a au nei he iti noa au nei, mai ana i ngā mahi e tika ana hei mahitanga māku. E toru nā wā kua tonoa wā rāua inoa mō ēnei taona, enari kāre rāua i whakaaetia. Hei tā rāua ko ā rāua mahi he mahi nā te tokomaha, ehara nā rāua anake. E kāre taea te tangata kotahi ki te mahi ngā mahi kai runga i te pānui nā. Me kī pēnei au, nā, nā te katoa noa iho, ā, i oti ai ngā mahi i kōrerotia nei nāku i mahi. Ko rātou ngā kuia, ngā koroua i haramai mō te kore utu i runga i te aroha me te whakapono ki te kaupapa o te kōhanga reo. Tāraka i Pārauururoa. Ehara te kūmara e kōrero mō tōna ake reka. Koina tā rāua e noho whakaiti nei i tō rāua rohe o Te Tai Rāwhiti. Te kuru pounamu a te rangi tāwaia e tā e. Rapaera Tawhai, Te Karere.